Manera ku nos a bisa kaba den prensa, a tuma desishon pa bai den bario pa bario ya ku nos no ta yanda oido na e instansia di e ministerio. Dus nos ta wak tambe kon e personanan akinan nan ta hopi babuká ora nos duna nan informashon korekto di e leinan ku a kambia. Di kasualidat awe mi a kuminsá ripará tambe ku tin hopi hende di edat ta kambia nan transporte manda un outo pa un bisikleta òf un bròmer eléktriko. Dus bo ta wak e kambionan, pero tòg hopi di nan no sa ki kon e lei tin kada otro. Dus nos tak ta awoki, nos ta disidí nos ta drenta bario pa bario, nos ta bai eduká nan, nos ta bai siña nan oke e leinan ki a kambia, tene kuenta ku nan. Mas tantu e pregunta, e hot item ta e retònde. E regla di peaton, e reglanan di zebrapad, pero tambe un hot item awor ki ta ku e e falta di konosimiento di kiko un aksidente ta kosta òf e por kosta bo. Por ehèmpel, hopi hende no sa ku un mayoria hende tin un seguro di outo WA ku e por ta 150 mil. Di un older e por ta 250 mil. E ta mustra hopi plaka, pero ora nos kuminsá bisa ok, bo dal un par di lus ku un transformator, saka bo som. Sin konta e gasto médiko astronómiko kon kar e ta i lokual ku e pòt no ta kubri, e ta bin for bo sako. Anto mi ta kere dor di konsientisá hendenan di esaki, nos ke wak un redukshon den e dalmento i hendenan e gedrag ta bai kambia. Dus e charla aki ta hopi importante. Ma ripará tambe e akohida ku nos a haña, pasobra manera bo sa, nos a wòrdu aserká pa hopi instansia kaba, nos mi tin komo tres, kuater kaba den agenda. Dus bo ta wak e interes i nos ta kontento di skucha esaki. I tambe mi ta haña feedback positivo di ku hende a kuminsá papia di tráfiko. A kuminsá papia, nan ta papia di, ey, mi a skucha esaki na e charla, mi ta sa esaki, mi ta sa esaya. Dus bo ta wak tòg e interes grandi ku tin den pueblo.